Creidse nó ná creid. Tá áircla náisiúnta na Gaeilge an taibhearc lonathe an tráid láir. Focail fíortháin ó leabhráid wacha ó na uais atá swacail taibhearc, meascan de taibh agus dearc. Is é an chéalatá leis ná rairc nó láthir dríochtúil. Suas bóí na blothaí ag puinte le bailí na sráid a láir, tá tú sráid na sipaí. Tráid an tíal, sular rá úsáid forlehan á bhaint ag alíntóirí sráide as calarí, dúsáidtí an bóirín cuiilte mar hala éisteachta, agus bhíoh éileh mhór ó cheoltarí sráid ar an síomh. Is amachar a mórín ceanna a bhreanaíon doras sépéil san ábhaistín. Is chios fíoríseal ó na habhaistíní a fuair áircla náisiúnta na Gaeilge an láthair seanstóir le húsáid le haigh an taibhearc a bhhainú.